Ceacht de fiche cúig, an cúgiú ceacht is fiche. Taristeach ón máisteach. Taristeach, báfar am an sin tú buin máisteach. Chuir benaí bhara an seo tú a dearan tú. Chuid, dúirtí gur cheapsí go meach seom ragad. Dúirtí go gabhráfáilim. Déan ha mé sin. Dál an scéil nach tusa a bhí héisig liamónéil an orí. A bhfuil tú mór leis gcónaí. Táim, ach tá buacha líon go láiste teacht chuige. Tá, bhí sé daige an bhí sé caite freisin. Honnig mé scatacha a gabháil hart an is féin. Se, tá seomra agamsa, ach níl is agam meach sé irúnach dit. Seo leat go bheice tú é. Cer go leor? Sin é. Brenna éir, agus abarla mé mar a bhfuil tú sásta. Ní léon lectrachas agan go fóil, ach tá an gás go maith mar tholas. Bei mé lán sásta lum féin seo. Tá an seomra folca, trasna an seo, I bár a staire. Measim go bhfuil gach éad a gceart. Cé bhéad a bheith éir? An me cháfún déag in aine seachtaine roch romort,